Irkoy saabu, iri seeda kaŋ koy si kaŋ i ga gana nda cimi, kala Koyo din kaŋ n'iri taka. Iri ga saabu Koyo din se kaŋ n'iri huna, a n'iri cabe lokaco wo. Iri ga salli boobandi iri baaka ga, iri jine funa ga, kaŋ ti Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iri ga ŋwaaray suuji nda hallasi a ma tabbata diya din ga, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala suuban iri se. Wo-ne banda i jina, iri ga gaara Ummahatil Muminin, za executive nda banda borey, mate kaŋ waati kulu kaŋ i n'i ce, i ga ka ka tu iri se. Irkoy ma batey wo te iri se sababu kaŋ ga iri daŋ aljanna ra. Iri wane hattayaŋey, Irkoy ma iri yaafa nd'ey. Borey go sanday ra, Irkoy ma sanda waasu ka ka borey ga. Borey sinda baani, Irkoy m'i no baani. Boro yaŋ na nooruyaŋ samba ka ne i ma gaari ngey se, Irkoy no ga bay hari kaŋ i ga ba, Irkoy m'i muraadey feeri i se. Kurɲe nda wandey, waafakay jaŋaya kaŋ si i game wala wo kaŋ go no, Irkoy ma kande waafakay. Da waafakay go no, Irkoy m'a tabbatandi. Borey kaŋ yaŋ mana du hayyaŋ, Irkoy m'i no hayyaŋ. Borey kaŋ yaŋ du hayyaŋ, Irkoy ma albarka daŋ zankey ra. Iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma zankey kanda. Irkoy ma iri wandey kanda. Irkoy ma iri izey kanda. Ummahatul Muminin, wo kaŋ ga ci war se nga ti, war ga di alfagey ne, alfaga yaŋ kaŋ yaŋ manti war no n'i burɲe, manti war n'i ce no, ngey boŋ diraw ra no i go. Ay ga ba bora kulu ma hangan. Ay ga ba bora kulu ma hangan hari kaŋ ay ga ba ay ma ci. Alfagey wo kaŋ war go ga di, Niger alfaga gu no. Togo, Bénin alfaga gu. Togo alfaga gu, kaŋ ka ka kar Ghana alfagey ga. Sunna TV dirawo ma ga no iri go ga dira. Ifo no i ga boona nda Sunna TV dirawo? War ga bay, da ni guna satellite ra, wala iri ma ne satellite ra, ni si di télévision kulu kaŋ ga ne ay ne hã, za sintina kala bananta kala day Sunna TV day. Yaadin no wala manti yaadin? Ngey ne ay go ga hã. Yaadin no wala manti yaadin? Yaadin ga, ni di Sunna TV 2 din kaŋ war go ga di war alfagey, ay ne hã kwaara kaŋ ni ga ma. To, Sunna TV din a dirawo no iri go ga te hunkuna, iri na iri wandey da iri izey da iri almayaaley naŋ jirbi 11 neeya. Jirbi 11 ne, iri mana sintin kala za Boyiko, Bénin. Iri ka Porto-Novo. Iri ye ka ka koyne Cotonou. Iri ka Lomé. Iri ka Ghana me. Neewo iri ga jirbi hinza te. Suba si atin no iri ga koy Kumasi iri ma te jirbi hinka. Daliilo kaayaŋo goyo maana nga ti, Sunna TV din, a si kala iri kambey ra. Handu kulu kaŋ bu, iri no go ga nooro bana borey wo kaŋ yaŋ war go ga di. Handu kulu, iri si bana kala seefa miliyoŋ 1 da 160 nda marje da 60. Handu kulu, iri si bana kala seefa miliyoŋ 1 da 160. Nangu kaŋ a ga funu kulu iri ga a ceeci, iri ga a no i se. Da iri mana no mo, i ga a dumbu. Da i na dumbu mo, ni go ni fuwo ra, ni ga ne, to, ay, ay mana di alfa filaana. To, araŋ kayna kaŋ araŋ go ga no, nga no iri go ga daŋ goyo ra. Boro ma guna fa, fonda ya ihinka no. Wallahi, da ni mana Sunna TV hangan, Hawsa wana no, Yarbancey wana no, hari kaŋ no, da day ni mana hangan, to, wallahi, ni ga Saytaana wana hangan. Saytaana wana mo, da ni na hangan, Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, a ne meeri wo, da ni na te afolloŋ, tombiize bi fo no i ga hantum ni bina boŋ. Da ni tuubi, i ma a tuusu, da ni mana tuubi, da ni na afo te, a ma saba nd'a, ihinkanta ma ka, ihinzanta ma ka, hala a ga to jiiri, ni bina daabu. Sohõ waazu wo si hay fo hanse ni se bo, kala meeri. Irkoy ma iri wa wo-din. To, no-din no, manti waazu bo, kala day hari kaŋ Irkoy te, Irkoy ma iri hallasi. Amma ni go ni fuwo ra, ni go ga Sunna TV hangan, manti mo ciina kaŋ ni si ma ni ciina. Yaadin ga ni ma bay kaŋ faaba bambata no, wala manti faaba no? Wo-din sabbay se, nangu kulu kaŋ iri koy, Gaakasinay no i ga ta. Gaakasina wo, manti ummahatul mu'minina wane nda, manti agajey wane nda, manti alfagey wane nda, gaakasinay no, nooru no kaŋ iri ga ta. Iri m'a daŋ Sunna TV ra. War go faham ay sanno se. Hala iri ga te ka to nooro do, iri si ba kala iri ma du ba boro 20 no. Handu kulu, ba 100 Ghana no a ga no. Wa no war présidento se. Ba handu kulu 100 Ghana. Waati kulu, handu kulu ra 100 Ghana. I m'a no, i ma ne i m'a daŋ Sunna TV goyo ra. Wo-din sabbay se, war di iri ne, handu kulu, million 1, seefa million 1 bo, manti siidi million bo, million 1 nda 660,000. Jiiri ra, iri si no kala seefa million 21 da hay fo. Da ni ne yeeti siidi, a si kabu ka ban me. Wala a ga kabu ka ban? To, yaadin ga war bay goy go ga te, wala a si ga te? To, goyo din a si te kala iri nda araŋ gaakasina. Alfagey ma ngey waney te, alman koyney ma ngey waney te. Wayborey mo gonda wo kaŋ i ga te me, wala manti yaadin? Wayborey mo, Irkoy mana ne kala boro kulu kaŋ na gomni goy, alboro no wala wayboro, da day cimandiko no, to, Irkoy ga a ta a se. War go faham wala? Da i ga ne gaakasinay wala addiina gaakasinay, manti alborey hinne ga no i go. Koy ka wayborey kissey guna, ni ga guna. Kay, wayboro yaŋ na takuba sambu Annabi zamano ra. I na takuba sambu, i tangam. Annabi ne, d'ay zagu kambe ŋwaari, ay zagu kambe wo, kambe ŋwaari no ay ga zagu wala zagu kambe wo, Ummu Ummaara no ay ga di, a ga tutay ka fun ay ga. Wayboro fa. Iri sohõ wayborey bine kala yaasay. Da a ga haabu no yaasay. Da a ga hina no yaasay. Da a ga ɲuma no yaasay. Wo-din se da ni ma goy bumbo hala ni ga koy habu ka ka, caley na kar, i na ka ga koonu. Ni go ga bisa, i go ga kambe zooti ni ga, ni ga miila i go ne alfaga nooya. Wiiza i go ne bora kaŋ wandey zeeri nooya. Irkoy ma iri hallasi. Dunguriyandiyaŋ boŋ, wo-din ma ga. Iri ga saabu Ummahatul Mu'minina jama se. Irkoy ma konda war jina, a ma si war yeeti banda. Irkoy ma konda war jina, a ma si war yeeti banda. Wo-din ma ga iri ga gaakasinay ceeci. Gaakasinay mo sargaray. Wallahi hunkuna ne, boro kulu gonda problème. Boro kaŋ sinda problème, a ma nga kamba sambu ka di. Wa sambu iri ma di. Boro kulu gonda problème. Wala manti yaadin? To, ni problemo, ni anniya boryandi. Ma ne, Irkoy, sanday filaana, ay te, ay te, ay te, a mana te. Irkoy, nga neeya, ni m'ay muraado feeri, ni anniya boryandi, wallahi Irkoy ga ni muraado feeri. Ni ya day, ni anniya boryandi. Araŋ wayborey bisa, war bisa bora kulu problème. Wa, kurɲe problème wo-ne, izey problème wo-ne, wayce problème wo-ne, taalama problème wo-ne, faamiyo problème wo-ne. Irkoy ma ta iri nda war kulu se. Wo-din ma ga iri ga ba iri ma nooru ta. War ga iri no nooru wala war si iri no? War mana tu ay se. War ga iri no nooru wala war si iri no nooru? To, Irkoy ma saayi te. Agaji, kartoŋo din jisi ya haray. Wa kande kartoŋ fo mo nango wo. Konda. Naam. Naam, jisi no-din. Boro kulu kaŋ sinda 50 Ghana ma si ka. 50 Ghana, wa kay, ay ga haw ka to bora kulu ga. 50 Ghana cedis. Ay mana ne 5 cedi bo. 50 Ghana, boro kulu kaŋ gonda 50 Ghana ma ne Irkoy, ay go sanday filaana ra, ay wana neeya. To, Irkoy ga ni muraado feeri. 50 Ghana koyey, wa daŋ no-din. Boro kulu kaŋ gonda 50 ma tun a ma daŋ no-din. 50 Ghana cedis. Wa tunu. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Neewo no i ga ba borey ma care jilam-jilam. Manti musique wala takamba wala foori. Bora ma koy ka ji tuusu, a ma ciray, a ma ka ka kay jama game, i ma ne, "Hajiya, kin kyau," a ma ne, "Na gode." Manti wo-din. 50 Ghana cedis, Irkoy ma albarka daŋ borey ra. Wa tunu ka, iri go ga war batu 50 Ghana cedis. Boro kulu kaŋ gonda 50, bora ma tun ka daŋ. Irkoy ma albarka daŋ borey ra. Naam, 50 Ghana cedis. Iri go ga batu 50 Ghana cedis. Boro kulu kaŋ gonda, ma ne, "Irkoy, ay wana ne." Wo kaŋ ni no, Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, a ne, wo kaŋ boro no, nga ti ni wana. Kayando hane boro fo kulu go nga wana sargara wane biyo cire no. Wo-din se wa tunu ka. 50 Ghana cedis. Wa tunu. Irkoy ma albarka daŋ borey ra. Naam, iri go ga batu 50 Ghana cedis, boro kulu ma daŋ. Nooro wo, i go ga koy ka daŋ Sunna TV wane goyo ra no. Wo-din se 50 Ghana cedis. Boro kulu kaŋ gonda 50 Ghana ma ne, "Irkoy, ay wana ne." Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wo kaŋ war sarga, wo kaŋ war nafa, Irkoy no ga a yeeti war se, a ma araŋ no hari kaŋ bisa wo-din ci. Agaji fo ma kay no-din, ni ma di wala day 50 no i go daŋ, wala day 10 sidi no i go daŋ. Agaji fo ma kay ne, agaji fo mo ma kay ne. Agaji wayborey ga no iri go. Agaji wayborey wo kay me, hambara 10 10 sidi do 2 2 sidi no i go ga ni no, iri ma ne 50 Ghana. Ɲamay borey ma miila nooro ba, waati kaŋ i koy ci i ma ne, a, iri za mana to hari kulu. Agaji fo mo ma kay ne. Boro kaŋ sinda 50 a ma goro, i ga to ni ga. Agaji wayboro fo ma kay no-din, na'am. Jayyid. Da bora kande nga 10 sido, kay no-din, da a kande nga 10 sido, ma ne a ma koy goro. 50 Ghana. Boro kaŋ kande 10 sidi, ma ne a ma koy goro. 50 Ghana cedis, Irkoy ma albarka daŋ borey ra. Iri go ga war batu hala 50 Ghana koyey ma ban. Na'am. 50 Ghana cedis. Irkoy ma albarka daŋ. Iri go ga war batu, wa waasi. Alfaga go ga a soola. A ga ba nga ma ka ka waazu. 50 Ghana cedis, masha Allah. Na'am. 50 Ghana cedis. To, jama'a, 20 Ghana koyey mo ma ka. 20 Ghana cedis, ngey mo ma tunu. 20 Ghana cedis koyey ma tunu. Wa te waasi, jama'a, wa tunu. 20 Ghana cedis koyey, ngey mo ma tunu. Na'am. Wa fonda faakaara, wa fonda faakaara. 20 Ghana cedis koyey, agajey, wa fay-fay, wa si kay nangu folloŋ. 20 Ghana cedis, ngey mo ma tunu ka, wa tunu ka. Alfaga, guna, ni mana haaru, ni kay jama ra, ni gaanu, i na nooru say ni se, wo-ne ni mana di taali no. Amma ma tunu ka kande Irkoy nooro kaŋ a na ni no, ma ka ka no mo Irkoy tamey se, wo-ne wo a ma si ni di haawi. 20 Ghana cedis. Irkoy ma albarka daŋ. Wa tunu ka. Ma si yadda, tunu ma dira. Yawma'izin yasdurun nasu ashtatan. Hano kaŋ hane borey ga tun jama, jama, boro kulu ma di nga goyo. Gomni no, ma di ni boŋ gomni ra. I go ga waazu, ni go ga koy ka sarga. Wo-ne gomni bambata no. Wo-din se 20 Ghana cedis koyey, ngey mo ma ngey wana no. 20 Ghana cedis. Na'am. To, Hadiyatu Mubarak, ngey no na Sunna TV no, maana 110 Ghana cedis. Irkoy ma albarka daŋ. 110, Hadiyatul Mubarak, ngey no na, wo-ne seefa no, manti ba sidi no. 110 000. Allahu akbar. Allahu akbar. Way, Hadiyatul Mubarak, ngey no na Sunna TV no 110 000, 110 ga, yaani cedis. Irkoy ma albarka daŋ. Seefa nooya. Irkoy day ma albarka daŋ. Irkoy ma gaakasinay. Irkoy ma daŋ miizaano ra. Masha Allah, jazakumullahu khairan. Irkoy ma konda war jine. To, 20 Ghana koyey, d'i ban, 10 Ghana koyey mo ma tunu. Agajey, sohõ wa furo jama ra. Agajey ma furo jama ra, agaji wayborey, wa furo. Wa furo jama ra, boro kulu kaŋ no ma ye ka no koyne. Irkoy ma albarka daŋ borey ra. Irkoy ma albarka daŋ borey ra. Agajey, wa furo jama ra. Iri si ba lokaco ma koy, zama ifo se? Zama alfaga fo cindi, Sheikh Hussein Hassan, a ga konda waazo jina. Irkoy ma albarka daŋ borey ra. Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Irkoy ma albarka daŋ. Wa tunu ka, wa tunu ka. Na'am. Est-ce que ni, ok, to, din da ban kun ma. Ayo. Na'am. Iri si ga di agajey, ne haray agaji wayborey si no, w'i tunandi i ma furo jama ra. Na'am. Irkoy day ma albarka daŋ borey ra. Boro yaŋ na nooru no. Naam, awa, alfaga salaŋ. Boro yaŋ na nooru no, i ne ngey go ga ceeci i ma gaari ngey se. Daga boro yaŋ kaŋ yaŋ waafakay si nga nda kurɲey game, boro yaŋ izey, boro yaŋ baani no i ga ba, boro yaŋ go no kaŋ hayyaŋ jaŋay no, nga day neeya problemey ga ba. Irkoy subhanahu wa ta'ala, iri ga ni ŋwaaray da ni maa suubanantey kaŋ da i na ni ŋwaaray nd'a ni ga tu. Irkoy, iri ma si tun ne kala ni ma iri muraadey feeri iri se. Borey kaŋ yaŋ go sanday ra, Irkoy ma sanda ka i ga. Borey kaŋ yaŋ sinda baani, Irkoy m'i no baani. Boro yaŋ almaney daray, Irkoy ma almaney yeeti i se. Boro yaŋ go kankami ra, i go doori ra, jarey, i si ba doorey bay. Irkoy ti safarka, Irkoy ma iri safar. Irkoy ma iri no baani, Irkoy ma di iri se. Irkoy a ma konda iri jine, a ma si ye da iri banda. Irkoy no iri ga ŋwaaray da nga maa suubanantey, hayey kaŋ yaŋ go ga iri za ka kay, Irkoy no g'i safar, Irkoy m'i safar iri se. Irkoy ma ta iri nda war kulu se. Irkoy ma iri muraadey feeri, iri ga gaayi ne, waato din, iri ma no Sheikh Abdurrahman se, i ma konda waazo jina. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.